Gúirsaí sport cuireadh fear na fáilte bhile réid with hampíní shóisir peile na hÉireann an Cheathrú Rua arán buach go bainné níomh páirc is go chuoin as dúna ngáil. Táint geall sin agus tuile ag édan ó Mhuilóin. Cuireadh fáilte chríú bhile ru feileadóirí na Cheathrú Rua réid, héis an lá stairiú le bhíacha ba barca chrócané, agus craobh shóisir peile na hÉireann tuchaí bhile lob. Bhí na chéad fannachlób ar an Cheathrú Rua a réid chun an teacht i cheilure. Níl craobh shóisir chlub na hÉireann ach grúta faoi gó ag fórne as gaile ribh seo an tríú húrané nuair a fuair furan ghaeltacht chunamara an cheannasáir ag níomh páirc is go chuoin le puinte amháin an puinte búcach amsí ag an tógannach finan ó Cnéile. Cé bhfuil an cantar in orchadas gan in chucht eabhléise, hí an áit plódaí a réir in nearag agus dubh. Agus mar a bhí a barca chróca, hí an tórán an runnach le clúistal a mar a réime ar an Cheathrú Rua a réid. Mar fearlach bhíann seáte duna peile ar éama. Agus they're my right, you know what, sort of back up the road, but níor ceap mar riamh with the le All Ireland and you're in the year. So it's just the chéad to the ring in the lads show, agus nóbar chuirse le staff. Okay, so full of us more go back. Is cinnte go se fós na cheilure ar an Cheathrú Rua. Is bhí léonnta dorcha le blianta beagánús, hís gá íslú céime as a chéile a bheith siad a gur dearmadaí an orb. Ach mara an cuimhne go brach, ar an lá a chruch a gaptín Stefan O'Brien, craobh chlub na shóisir na hÉireann an airde, ar son an Cheathrú Rua.